Ng luya, wala tayong luya dahil naubos ang ating luya. Ayan, dami oh. Uy, daming laman. Huhuy. Kaya mahukay dito. Ito na lang. Medyo maliit. Oh. Uy, laki. Oh. Laki na rin. Yan, laki. Luya. Tatanim ko na lang uli. Uy, yan. O diba, laki oh. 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 Ay, maliit pa. Ay, dami. Dapat ito pala. Malaki. Ito lang kailangan ko. Ito lang. Oh. Ito lang muna. Itatanim ko na lang ito. Tatanim ko ulit. Maya. Sayang naman mustasa. Itatanim kita ulit. Salamat.